Si Musa alaihissalam, na niya nin nanggula-guna sekanin mauma i Malakul Maut, niya den ba i tudtulan tanu ba niya, na natebpi nin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Manga pagali ku a pamakakineg sa kanu niya a manga kutika, niya tanu menem sa kanu manga tudtulan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salkitanu a manga nanggula-ula nu manga suled nin atawa ka manga pagali nin a manga nabi a nauna salkitanu. Saguna, manga pagali ku, na niya ku panudtulen salkanu na su tudtulan sa kani Musa alaihissalam, silan sa kanu Malakul Maut. Uway, manga pagali ku, silan sa kanu Malakul Maut. Si Musa alaihissalam na isa sekanin a mama a mapulu i pangkatan nin sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Masla i katinggian nin, ka isa sekanin sa kanu manga nabi nu Allahu Ta'ala, na endu kena matag nabi ka kaped sa kanu manga ulul azm minar rusul. Na nakua tanu den i niya. Na endu sekanin i ikatelu i pangkatan nin sa kanu manga nabi. Nakua tanu bun i niya. Si Musa alaihissalam, na isa sekanin a gaunutan a aden su pidtalu a ilham u Allahu Ta'ala. Nagaga nin sa makapaunut nin endu kakamalan nin i manga ummat a tidtu i kangataga sa manga tabiat nin, na endu kangataga sa manga pusung nin, na endu manga ula-ula nin, na endu manga adat nin. Entu ba su manga Banu Israil. Di bu pila-pila i manga natala nin sa kanu niya a manga taw, su manga Banu Israil, i manga nanggula a nakasisita sa kanu pidtalu a kapia na kapananggit, aden antu a gadanggitan pan sa kanu pidtalu a katagas. Sabap lu, na si Musa alaihissalam, na aden salkanin i pidtalu a manga adat a katagas u kapananggit sia kanu kaum nin. Kagina ilay nu ba, manga pagali ku, su manga adat u manga Banu Israil a lu ba inipapait su Musa alaihissalam, na aden salkanilan i manga pidtalu a adat a upama na mailay nengka su pidtalu a katagas. Ka amaingka kuan ta su manga pila timan lun, na ilay nu ba. Niya ba su manga taw antu, su manga Banu Israil, niya dilan kadtalu, na tig nin sia, "لن نصبر على طعام واحد. فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها." Uway. Guna silan barizkian nu Allahu Ta'ala sa al-man was-salwa, pegken gasepa a mana mamis pan sa kanu pidtalu a teneb, na endu sapun a papanuk, upama na maya saguna pugu, niya ba i kinamana nu manga ulama tanu lun, na da nilan intu kaliniay. Sa niya ba i kinadtalu nilan, "Hi Musa, di kami makatigkel sa sawalu bu i klasian a pegken. Na pangeni ka u Kadnan nengka i patunin salkami i pidtalu a manga gakamun sa liliwan na lupa, na endu mana manga pipinu, na endu manga adas, na endu manga basal, sibuyas enggu salakaw pan sia." Na entu ba tig u Musa, قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. Ngintu ka ipedsambi nu su niya nu pedsambian kanu mas mapia den, na niya nu bangayan na su dikena gaid mas mapia? Na niya ba i kaisa manga adat nin niya, manga pagali ku, su manga Banu Israil. Niya bun ba su manga taw, su Banu Israil bun. Niya nilan kadtalu sa kani Musa alaihissalam, guna su nakapatay silan sa isa a mama, na pakadsendela su kena pakasendit sa kanu entu a minimatay, pakadsendela nilan entain i minimatay lun, na ngin i order u Allahu Ta'ala salkanilan, guna silan bedtun kani Musa alaihissalam, tig u Allahu Ta'ala, sumbali kanu sa sapi, ka entu ba sapi ba antu, na ibetay su sabad kanu minatay antu, na embuat ka edtalun nin entain i makapatay lun. Na su sapi a ipedsugu salkanilan a sumbalin, na madakel i kinaidsa nilan lun. Ka maya, edtalu ka kuna Musa, ngin i ipayag nin salkami, ngin namba sapi ba nan. Ngin i umul nin upama. Na tig u Allahu Ta'ala, dikena matua, dikena manguda. Uway, ugaid na pageletan a dua timanan. Na maya ngin i color nin. Na edtalu ka, tig u Allahu Ta'ala, sa malu mabibinaning, upama na kalinian u entain i edtulik. Na midsa pon silan, edtalu ka kuna salkami ka madakel a sapi niya. Uway, nan sa Suratul Baqarah i nan. Na entu ba, niya manga pagali ku. Niya bun ba su manga taw, manga Banu Israil. agu nadtalu sa lekanilan i tig u Musa, "Ya qaumi udkhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, fa in yakhruju minha fa inna dakhilun." Na taman sa ngin i ulian nin, tig u Musa, qalu ya Musa, atawa kena ba i kinasumpat nilan lun, qalu ya Musa lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Subhanallah. Ngin a kangataga sa manga pusung. Guna su pidtalu nu Musa sa lekanilan i lemudep silan sa kanu lupa a suti, na da silan ludep. Ka nia nilan kadtalu, hay Musa, aden san tig nin manga taw a manga tamegesen. Na di kami lemudep san taman sa san pan silan. Taman a di silan makaliu, na di kami lemudep. Ugaid amengka lemiu silan, na entu pan tig u manga Banu Israil, lemudep kami. Na taman sa nia nadtalu, na tig ilan ki Musa, di kami lemudep san taman sa san pan silan, ugaid na lu ka den, nia ba i puntu sia, fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Lu ka den, tig u manga Banu Israil, Musa, seka endu su Kadenan nengka, kambunua kanu dua. Sia kami bun mangata, la hawla wala quwwata illa billah. Tidtu i kangataga sa manga pusung nin. Lu ka den, tig ilan, Musa, ka sia kami den bun, mbunua kanu, seka endu Kadenan nengka, ka mangata kami sia. Nia bu su manga taw a tig ilan ku Musa alaihis salam, "Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahratan." Di kami malitiaya sa leka Musa, nia tabia na mailay nami su Allahu Ta'ala sa mata kapala. Mata kapala. Na enu ba i kangatagas nin. Sabap lu manga pagali ku, nia na upama na mukaddimah ba nia. Sabap lu sa kanu manga maitu ba i adat na manga taw, na aden antu a normal, atawa ka dikena pediaban, na nia nengka makapananggit sa lekanilan, na pidtalu bun a katagas. Nia ba manga pagali ku, si Musa alaihis salam, na aden sa lekanin i katagas, kagina nia nin napananggit a manga taw, na sia nin i kangatagas sa manga ula-ula nin, sia nin i kangatagas sa manga palangay nin, su kadakelan sa lekanilan. Ugaid manga pagali ku, ba ku kalipatanan, na nia ba katagas i Musa alaihis salam, na kanu timpu a kinaparadu nu Allahu Ta'ala sa kanu sambayang, sa nia nin kinaganat ku Allahu Ta'ala, nia nin kinasugu sa lekitanu, na 50 a sambayang. 50 a sambayang manga pagali ku. Upama bu ka entu i nakabaluy, entu i nakatalu sa kinasugu nu Allahu Ta'ala sa kapedsambayang sa 50, na masiken kapasangan tanu. Na entu ba. Nia puntu sia, na guna su nakasugu i maitu ba, na tig u Musa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu kalmuk lu lekanin a ukit, tig nin, Muhammad, pangeni ka ku Kadenan nengka i kulangan nin, ka di magaga na ummat nengka. Masha Allah. Upama na matagas si Musa kanu manga kaum nin, ugaid na guna su sia sa lekitanu, na linatan tanu nin sa nanam ka in-advise nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tig nin sia, pangeni ka kanu Kadenan nengka i kulangan nin i 50 na sambayang ka di magaga na ummat nengka. Taman sa migkulanga, migkulanga, na nia bu i nakatalu sa manga pagali ku, na lima timan bu a waktu. Uway. Na entu manga pagali ku, si Musa alaihis salam, na da benal sa lekanin pidtalu a kadengki, da benal sa kanu lekanin i sipat a pidtalu a upama na tig nin mamba, ngati ka pan i upama su kuana, leka ummat a masugu sa 50 a sambayang ka di. Nia nin pinangeni kanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin sia, pangeni ka ku Kadenan nengka i kulangan nin inan sa leka, ka di magaga na ummat nengka. Uway, entu ba manga pagali ku. Na mbalingan ku manga pagali ku, entu ba. Si Musa alaihis salam, na nakatala sekanin sa kanu manga Banu Israil, sa kinatala a upama na manga taw a manga matagas i pusung nin, manga aden sa lekanilan i adat a manga pidtalu a katagasan, katagasan sa adat. Sabap lu, na si Musa alaihis salam, na nia nin nanggula guna sekanin mauma ni Malakul Maut, nia ba i tudtulan tanu mania, na natebpi nin. Natebpi nin guna su kinauma ni Malakul Maut sa mibalas sekanin sa mana buntal a taw, na natebpi nin, na upama na nawa su mata nin. Uway. Na entu ba. Kagina si Malakul Maut na nakauma sekanin sa mibalas sa palas a mama, palas a taw, na nakauma ka pinapamili nin sa ngintu, taliman nin den i kauli nin sa hadapan sa Allahu Ta'ala, lu kanu limu nin, atawa ka semia pan sa dunia, taman sa endaw i kalinian nin a umul. Na sabap sa kanu adat i Musa, tabiat i Musa, malu aden katagas nin, na entu ba manga pagali ku natebpi nin su Malakul Maut, taman sa entu ba, nakatubba su mata nin. Na entu ba. Nia ba manga pagali ku tudtulan ku sa lekanu, atawa panudtul sa lekitanu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nia nakapanudtul sa nia na si Bukhari bun, silan sa kani Muslim. nakabpun sa kani Abi Hurairah, maun su galayaman tanu, diritsu i kapamana ku kanu hadith, di ku den pembatian i Arabin ka makakua pan sa uras. Nia nadtalu ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, na tig nin sia inipapait su Malakul Maut lu kani Musa alaihis salam. Na guna nin mauma na natebpi nin. Na nimbalingan su Malakul Maut lu kanu Kadnan nin, sa nia nin pidtalu, na tig nin sia, inipapait aku nengka sa kanu isa a taw a ulipen nengka a di pan ngka ipebpatay. Na nia ba tig nin, nia ba i nanggula, na tinebpi aku nin, na nakaidug su mata nu Malakul Maut sa kanu kinabalas nin sa mana buntal a taw. Uway. Dikena su tidtu a buntal i Malakul Maut. Na nia pidtalu nu Allahu Ta'ala tig nin sia mbalingan ka lun, ka ibetad nin i lima nin lu sa biggugung a sapi a mama. Na langun nu kabetada nu lima nin, langun nu kabausa nu lima nin kanu bumbul nu sapi, na uman i satiman lu ba, na nia nin pagidsan na salgun. Uway, salgun. Na guna su maitu ba, nia inidsan nu Musa alaihis salam, na tig nin sia Kadnan ku, ulian nu antu ba tig nin, na ngin i makatundug? Upama ka maitu den ba, maami ku den i sia kanu biggugung nu sapi, sia kanu bumbul nin, na endaw i taman a malapat u lima ku lu ba, na nia nin pagidsan, na uman i sawalu bumbul salgun, na ngin i ulian nin? Na tig u Allahu Ta'ala, matay ka bun. Na tig u Musa alaihis salam, di ku den tig nin angatan intu, ka saguna den. Saguna den. Ugaid tig nin, dala ka maitu, na pinangeni nin kanu Allahu Ta'ala i isiken sekanin lu sa kanu lupa a suti samba sa Palestin ba nan. Sa nia nin kasiken, na mana bu upama na su taw a mengel sa watu a madsugat, na endaw i mauma na bengel nin, na maitu ba i kinatangka nin su lebeng i Musa alaihis salam, lu ba sa kanu entu ba. Tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umana bu ka lu aku, na ipailay ku salkanu su lebeng nin a masiken sa kanu lalan, upama sia kanu tapir u, sia kanu ubay nu lalan, sa aden lu makamana-mana na limud a manga pedar a aden kaligaligan nin. Uway. Tu ba i pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanu tanda nu nalebengan sa kani Musa alaihis salam. Maitu manga pagali ku, su nia hadith na napanudtul i Bukhari sa kanu Kitabul Janaiz, maitu bun sia sa kitab Ahadithil Anbiya, pidtalu a kapamungked sa kanu minatay, endu pidtalu a manga sia kanu kitab a tudtulan nu manga nabi, endu sia sa kanu pidtalu a, upama na si Muslim, si Imam Muslim, na sia nin linabit sa kanu kitab nin a manga kalbihan ni Musa alaihis salam. Upama manga pagali ku ka ilen tanu i malu kapapagulad sa kanu kamana sa kanu nia hadith, na mailay ta i su manga nabi na aden salkanilan i pidtalu a khasais, manga katinggian. Ped sa kanu katinggian na papamilin silan sa amaingka mauma den su agyal nilan, mauma den su kapatay nilan, na ngintu tamalima sa matay den atawa ka di pan. Na entu ba. Mailay tanu sa kanu nia i si Musa alaihis salam na pinadsasamili sekanin sa ngintu taliman nin den i matay den atawa ka di pan. Na maya bun ba su nanggula nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu timpu a kinadalu nin, na nia nadtalu ni Aisha radhiyallahu anha, na pinapamili sekanin. Uway, pinapamili sa ngintu miyug sa dangan pan sia sa dunya, atawa ka nia nin pamilin na su lu salkanin Allahu Ta'ala sa hadapan salkanin, nia nin tagapeda na su manga mapia a manga taw, su manga suled nin a manga nabi. Na nia nin pinamili, tig u Aisha, na su lu sa hadapan sa Allahu Ta'ala, nia nin maana na su manga kaped nin a manga nabi na lu den sekanin upama na bawang. Na maya ba manga pagali ku, mailay tanu su Nabi Allah Musa alaihis salam, na guna ipapait salkanin nu Allahu Ta'ala si Malakul Maut ka pegkuan su ngiawa nin, na nia nin nanggula, sabap sa kanu aden adat i Musa alaihis salam malu kategas, na natebpi nin su Malakul Maut, taman sa nakatubas su mata nin. Nia nin maana na su mata nin, sa kanu kinabalas nin, sa mana buntal a taw. Ka amaingka mana buntal a malaikat, antu ba su asal nin sa kanu kinabalin nu Allahu Ta'ala, na di magaga ni Musa alaihis salam intu. Di nin magaga, di nin kagkedan su Malakul Maut. Ugaid a nakatubas su mata nin sa kanu kinabalas nin sa mana buntal a taw. Na entu ba i nagkedan nin antu. Dikena su tidtu-tidtu a kinaumbal sa kanu Malakul Maut a isa kanu manga malaikat. Na nimbalingan su Malakul Maut lu kanu Kadnan nin ka inimbuku nin, i tig nin sia, inipapait nengka taw a nia sinugu aku nengka sa kuan ku i ngiawa nin, na di pan pegiyug pebpatay. Uway, taman sa ikati nin nanggula ku a nia, Nawa i mata ku sa kanu kinabalas ku sa mana buntal a taw. Na inimbalingan nu Allahu Ta'ala salkanin, ka sinugu nin, tig nin, sia mbalingan ka lu salkanin, ka kapetan nin, ibetad nin i lima nin lu sa kanu bigkugung sapi a mama, na bilangan nin i endaw i taman a masakup u lima nin a bumbul u sapi, ka uman i satiman lu ba kanu bumbul nin, na nia nin pagidsan na salgun. Uway. Na umana bu, tig u manga sinmerah kanu hadith, umana bu ka pinggula ni Musa alaihissalam intu, na masiken upama na taman saguna, na masiken si Musa alaihissalam na bibiag pamun. Kagina ikangu i maamin a taw, apia pan manaut dumun a taw, maamin sia kanu bumbul u sapi, tidtu madakel. Na ngin i kadakel nin? Masiken gatus-gatusan a lagun atawa ka mapakay anan tu ngibuan pan. Ka uman i salu a bumbul, na salgun. Uway. Na entu ba. Masiken umana bu ka entu i pinggula ni Musa alaihissalam, na taman saguna na bibiag pamun sekanin. Ugaid a da nin intu nggula. Ka inidsa nin, tig nin sia, ulian anan tu ba ngin i manggula? Na tig nin sia, matay ka bun. Ana, tig nin, di ku angatan intu saguna, tig nin, ka su lu sa Allahu Ta'ala na nia mapia ka lu salkanin su manga rusul, su manga anbiya, su manga salihin, su manga sinugu, su manga mapia a manga taw, su manga nabi, na lu salkanin na lu aku, tig nin, pawa. Na entu ba. Nia den pinamili ni Musa alaihissalam na matay den sekanin sa kanu entu ba a uras. Salta na pinangeni ni Musa alaihissalam i bagu bugkuten su ngiawa nin, na isiken sekanin lu kanu al-ardul muqaddasah. Sa nia nin kasiken, na entu ba nalabit tanu antu, i makamana-mana bu upama ka su taw a bengel, na endaw taman i mauma na bengel nin sa madsugat a watu, na maitu ba i kasiken nin. Uway. Da pangenian ni Musa alaihissalam sa lu den mun sekanin matay kanu ludep u al-ardul muqaddasah, kagina katawan nin i su Allahu Ta'ala iniharam nin sa kanu manga Banu Israil a lu ba inipapiat su Musa alaihissalam, enduken, kagina da nilan palitiaya su nabi nilan a si Musa alaihissalam, guna su sinugu silan sa lemudep lu ba, na entu ba linabit tanu antu a ayatan kagina, sa tig u Musa alaihissalam, qala ya qaumi udkhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum, wa la tartaddu ala adbarikum. Na da silan ludep ka tig nilan sia, qalu ya Musa, inna fiha qauman jabbarin. Taman sa nia den pidtalu, qalu ya Musa, inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, fadhhab anta wa rabbuka faqatila, inna hahuna qa'idun. Ngin i nakabalas salkanilan? Tig u Allahu Ta'ala, qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard, fala ta'sa alal qaumil fasiqin. Nia ba i inibalas u Allahu Ta'ala salkanilan, na da mambu silan makaludep. Na sabap lu, na da pangenian ni Musa alaihissalam i makaludep mismu sa kanu lebengan ba antu atawa ka lu kanu, makaludep su lebengan nin lu kanu lama-lama nu al-ardul muqaddasah, kagina katawan nin inisapal salkanin. Ugaid a tig nin sia, pasiken-siken aku lu ba. Na tinalima nu Allahu Ta'ala su nia a pangeni ni Musa alaihissalam, sa pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i tig nin sia umana bu tig nin ka lu aku, umana bu ka lu tanu ba tig nin, na itutulu ku salkanu i lebeng nin lu kanu lama-lama nu al-ardul mubarakah, namba sa Palestin ba nan, lu sa aden lu tig nin mana nabulig a manga libubug a malu maliga. Uway. Na umana bu tig nin ka lu aku ba na ipia ku salkanu. Uway. Na nia ba manga pagali ku i napupusan nu hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanu pageletan nu Musa alaihissalam, silan sa kanu malakul maut, sa kanu kinapatay ni Musa alaihissalatu wassalam. Na, manga pagali ku, ba mun su galayaman, nia tidtu a kapanudtul tanu sa kanu endaw a panudtulen tanu, na endu tanu makakua sa manga kapantag atawa ka manga guna, endu manga ibaratan sa kanu pinanudtul salkitanu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali ikaisa a kapantag na pakatutulu nu nia a hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i su manga nabi na aden salkanilan i katinggian sa silan na pabamilin bagu pegkuan su ngiawa nilan, na pabedsamilin silan, banggan sa kiyug sa makabapamili sa ngintu miyug pan sa maguyag-uyag sia sa dunia, sa endaw taman i kiyug nin, endu entu den ba i kiyug nin sa malat den sekanin lu sa kanu limu nu Allahu Ta'ala. Maya ba sa mailay tanu si Musa alaihissalam, na pinadsamili sekanin sa ngintu miyug den sa matay den atawa ka di pan, amengka di pan, na ibetad nin su lima nin lu kanu bigkugung u sapi a mama, na endaw taman i maamin nu lima nin, masakup u lima nin lu kanu bumbul, na uman i satiman a bumbul na salgun. Na entu ba, pinapamili si Musa alaihissalam sa kanu timpu a kinapatay nin, bali nia nin pinamili, na tig nin saguna tig nin, na imatay aku nengka den u Kadnan ku. Na maya ba su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kadtalu ni Aisha, sa kanu timpu pendalu sekanin, na tig nin sia, Allahumma ar-rafiq al-a'la. U Kadnan ku, tig nin, su san sa leka a manga tagapeda a manga mapulu. Nia nin maana, tig u Aisha radhiyallahu anha, na tig nin sia, na tawan ku i pinapamili sekanin, na nia nin pinamili na su lu sa hadapan sa Allahu Ta'ala, nia maana tig nin itagak kami nin den. Uway, na entu manga pagali ku. Bali su manga nabi, na ped sa katinggian nilan, na pakapamili silan sa kanu timpu a kapegkua kanu ngiawa nilan, sa ngin tumiyug den sa matay sa entu den ba, atawa ka di pan. Ikadua manga pagali ku a makua sa kapantag, na su kapegagaga nu manga malaikat sa kapebpalas-palas sa mana palas a taw. Maya ba sa mailay tanu ba nia a si Malakul Maut na mibpalas sa mana buntal a taw, kanu kinatingguma nin kani Musa alaihis salam. Na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mibpalas bun sa taw salkanin su Jibril alaihis salam. Kanu kinauma nin sa nangingidsa sa edtalu ka sa laki ngin i pidtalu a Islam, edtalu ka sa laki ngin i pidtalu a iman, edtalu ka sa laki ngin i pidtalu a ihsan. Na entu ba nibpalas bun sekanin sa taw, taman sa nia kadtalu nu sahaba a nakapanudtul lun, si Umar bin Khattab, na tig nin sia, nakauma salkami i mama a sa nia kaitem a buk nin, sa nia kaputi na balegas nin, di nengka mailay kanu entu a mama i mibuntal salin malakaw, endu upama na nakulkul i buk nin, ka dala salkanin i entu. Na entu ba, nibpalas bun su malaikat u Allahu Ta'ala si Jibril sa kanu kinauma nin kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa nia nin pibpalas na mana bun buntal a taw, maya bun ba sa kinabpalas-palas si Malakul Maut sa kanu kinauma nin kanu Musa alaihis salam. Ikatelu a kapantag a makua sa kanu nia, na kapagkapatay nia manga pagali ku, na da kablis nin. Sigu-sigu ganggula nia. Langun-langun pan a pidtalu a pengginawa, aden ngiawa nin sia sa dunia, na apia ngin pan, na matay bun. Umana bu ka aden pakalipuas sa kanu nia ganggula, na nia makalipuas sia na su manga nabi atawa ka su manga rusul, na langun nilan na mamatay silan. Uway, nakatabu bun silan sa kanu pidtalu a kapatay. Kagina ka maitu manga pagali ku, na liparuan tanu su nia a gay kanu gay a mauli tanu sa hadapan sa Allahu Ta'ala, ikalimu tanu Allahu Ta'ala amaingka mauma su nia a gay. Ikapat manga pagali ku a kapantag a makua sa kanu nia a hadith, na mailay ta i si Musa alaihis salam na aden salkanin i bangkatan sa hadapan sa Allahu Ta'ala ka mailay tanu i nagaga nin sa natebpi nin su Malakul Maut taman sa naawa su mata nin. Na dikena bu i nia upama na kalebihan ni Musa, na di nin magaga sa upama na makatebpi sekanin sa malaikat a nibpalas sa buntal a taw. Ka umana bu ka dala kalebihan ni Musa, na gapakay su malaikat a semuli. Semuli salkanin. Ugaid entu ba, kagina su Musa alaihis salam na aden salkanin i bangkatan endu katinggian sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Ikatelu, atawa ka ikalima manga pagali ku, sia tanu sa ikalima kapantag, na su lebeng i Musa alaihis salam, na mailay tanu san sa lama-lama na Al-Ardul Muqaddasah, san sa Palestine. Taman sa su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na upama na kiugan nin sa makatutulu nin, umana bu tig nin ka lu tanu, na itutulu ku salkanu sa inipamandu nin atawa ka pidtalu nin i dulunan nin a pakatutulu sa kanu entu a lebeng, sa tig nin sia, sia kanu ligid u lalan a aden lu ba i manga nalimud a libubuk atawa ka pedar a maliga. Uway, entu ba. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na katawan nin su nabetaran nu lebeng nu suled nin a su Nabi Allah Musa alaihis salam. Ikanem a kapantag manga pagali ku, na mailay ta sa kanu nia a hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i napangeni nu Musa alaihis salam i isiken su lebeng nin lu kanu lupa Al-Ardul Mubarakah sa Palestine. Pinangeni nin, uway. Guna su tig nin sia, amaingka tig nin ka ulian nu entu na matay ku bun, na maitu tig nin Kadnan ku, imatay aku nengka den sa nia den ba, ugaid tig nin na isiken-siken aku nengka lu sa kanu Al-Ardul Mubarakah, lu sa Palestine, sabap lu na isa intu a tanda sa amaingka su taw ka malu makapangeni nin kanu Allahu Ta'ala i lu sekanin matay sa kanu lugar atawa ka aden buntal a gapangeni nin i ukit a kapatay nin sa maya-maitu ba, na dikena intu pakagked. Atawa ka pinamakay intu nu agama Islam sa nia nin maana na kena intu upama inisapal. Upama taw ka nia nin edtalun tig nin sia, umana bu tig nin ka gakua ku bangeni sa Allahu Ta'ala i lu aku matay sa Makkah, na mapia gaid. Na ngin i hukuman nin? Dikena pakaged. Mapia intu. Uway. Da intu isapal u agama Islam. Atawa ka aden antu a edtalu nu taw sa tig nin sia, umana bu tig nin ka gakua aku sa Allahu Ta'ala, gapangeni ku i nia aku kapatay na lu aku matabu sa Madinah upama. Na dikena intu pakaged. Atawa ka aden antu a madtalu nu taw sa tig nin sia, gapangeni ku Allahu Ta'ala i nia aku kapatay na timpu pedsujud aku salkanin, na okay intu, kena intu pakaged, manga pagali ku. Bali entu ba, manga pagali ku, isa ini a kapantag a makua sa kanu nia hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i su taw na amaingka makapagingarap sa aden ukit a kapatay nin a kakakalinian nu Allahu Ta'ala, na dikena intu pakaged ka maya ba sa mailay tanu su Musa alaihis salam na pinangeni nin i lu sekanin matay sa makasiken lu kanu Al-Ardul Mubarakah, san ba sa Palestine ba nia. Na maitu, manga pagali ku, maitu ba sa pidtalu ku ba antu, upama ka su taw ka makapangeni sa ukit a kapatay magidsan i sia sa lugar, atawa ka klasian na kapatay sa maya pedsujud aku, pembatia aku sa Quran, nia matabu a maya-maya, na mapia gaid i maitu ba, atawa ka dikena intu inisapal lu agama Islam tanu. Ikapitu a kapantag na nasabutan sa kanu nia hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i su pidtalu Al-Ardul Muqaddasah Al-Mubarakah, namba sa Palestine ba nia, na aden manga natantu a manga dulunan nin. Aden manga natantu a dulunan nin sa maya nia ba i sakup nin, nia i kena nin sakup. Ka nia ba, mailay tanu si Musa alaihis salam, na pinangeni nin sa kanu Kadnan nin i amaingka matay sekanin, na makasiken su lebeng nin, sa ngin i kasiken nin, mana kasiken na upama ka aden taw a mengel sa madsugat a watu, na endaw i taman a mauma nu kabengel nin, na maitu ba i katangka nu kalebengan sa kanu Nabi Allah Musa alaihis salam a kabetadan nin kanu katangka nin sa kanu pidtalu a Al-Ardul Muqaddasah, Al-Ardul Mubarakah, namba sa Palestine ba nan. Sabap lu, na mailay tanu su Musa alaihis salam, na lu sekanin nakalebeng sa kanu upama na liu nin, dikena nakaludep lu kanu Al-Ardul Muqaddasah ka lu sa liumag. Uway, lu sa liumag. Taman sa si Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, na nadtalu nin, tig nin sia, aden san lugar a nabaddug, i aden lun i pidtalu a mania ba, manga libubuk a nalimud, a malu upama na nia nin warna na namaliga. Uway. Na nia lun kadtalu na entu kun ba su lebeng i Musa alaihis salam. Uway. Na nia ba a lugar saguna, amaingka ilen tanu, na sia sa lugar a nia nin ngala sa kanu basa tanu saguna, basa Arab, Ariha. Sia sa Ariha. Sia sa English, na nia nin kapembedtu sa kanu nia ba a lugar, na maya Jericho. Uway, Jericho. Na sambi nia ba sa Palestine, san sa Palestine. Uway. Na entu ba, manga pagali ku. Su Al-Ardul Muqaddasah, na aden manga dulunan nin a kilala. Ka entu ba i sabapan nin na su Musa alaihis salam, na napangeni nin i isiken lu ba su lekanin a lebeng, na taman saguna, na masiken kilala atawa ka katawan nu manga entain a taw a nakasiken sa kanu nia a lugar, atawa ka katawan nin su nia a lugar, endu tampal i nia ba a manga dulunan, endu tampal i nalebengan sa kanu Nabi Allah Musa alaihis salam. Sa entu ba, san sa lugar a nia nin ngala na Ariha. Sia sa English, entu ba Jericho, entu ba nalabit ku ba antu. Uway. Na masiken nia ba, manga pagali ku, i makua a manga kapantag, endu manga guna sa kanu nia a hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a napanudtul nin sa lekitanu, sa kanu pageletan nu Musa alaihis salam, silan sa kanu malaikat u Allahu Ta'ala a si Malakul Maut. Uway, atawa ka mapakay bun sa edtalun tanu, i su nanggula kanu pageletan nu Nabi Allah Musa alaihis salam, silan sa kanu Malakul Maut. Uway. Na napasad sa maitu, manga pagali ku, sarta na nakua tanu su manga kapantag endu manga guna a pakatutulu nu nia a hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa lekitanu. Bangeni tanu sa Allahu Ta'ala sa nakakua tanu sa kapantag, sa magataw ku muna sa lekanu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.